Mirongo enene tano nigo gwika jirububere na mirongo ibere ne tano nigo atimokire maega yokwenigwa jinsamo jebondo siaya ayunu mugano olikire oirobolito epechi ya isigo kima segazeti ya Taifa Leo. Hasa gazeti ya The Standard ekira watawanga awashuja always enomugano ore omonene kigima ase gazeti ya The Standard na nene kirongorigereria na beli kirenga kuru mwaka 1945 iko mwaka 2025 na chibicha chinyinge sana chikuru ase orugongoro rokosekuru ase county ya Siaya nekire familia watawanga goodbye baba na boigo na Wakenya ekotaba curtain finally comes down on a national hero kwanranga Umurai West Winsing insi ya Kenya. Igazeti ya Taifa Leo nili ya The Daily Nation ndio chiko kwanira aba waziri batigaire chintakana ukana mawaziri mayatima wa Raila wa hapa kusalia katika uongozi wa Ruto aba waziri batigaire bono batabuga tise yani papa kira alire bakotabingo barachi kutigara ase serikali ya Daktari William Ruto nyoro mugano ga gora waziri au agati aba Wycliffe Mbeso paranya ase ni ona waziri banda bange awikirante anse amasabo yo mwelio gusose muyigabu mwelio oye Raila Amolodinga irukulire mangana yosi nigara segazeti ebono mambia nabokora chibe chika tatunga ki Umurai wenso muske Daktari William Ruto akwanirite igoro ya afya ya ye uwemu nyagusira Raila Odinga kotabanga nigora Raila Odinga arwalete michiwikibere iga gose emetinyibere ekero munyumataji gosira nabo igo litukuli yosira kwaye esimentanga ni anyalizo ujumbe kurwa semuru mwabukuru kunera Oburu Odinga buna nyagusira oralire niga mwakete simichinsa isano ne moni kemronge nena isano chiamambia ayudi tukuli Jumatano ayonsi nyanyora sigazeti emambia bono chibicha chirika ne chinyinge sana chikoroki igoro yechi family abairi abasani abarai au unabona bokora Umurai Benseli ya Nigeria Umurai Onkorogo somo Brest no mukoro nere ule seguno pazanjo ulege sogono pazanjo naiwete bunare ko kwana ole seguno ulege sogono pazanjo nari ulege sogono sorry amono na Basanjo tiganelirinde tebo Basanjo okay namro chigara munako kwana galia akurwa magombo gali biya sana ai ene pechi koreke barai au gati ya Umurai Mukoro Uhuru Kenyatta oreziguno pazancho nere Umurai Bwenseli ya MC ya Kenya William Ruto ngabikira ntasama sabaiga yomoelio yokumwenia Raila Odinga semede na say gazeti ya The Standard yagotabanga tensions will play out in ODM despite calls for unity in 20-year-old party ni gobona barai imike amage ODM barorekanete gutwara chinkwana echicharinge koreta ukubagekana kusicharinge ukwanira amangana ona boigo ikiro bagusanga birengera rwabo ritukore igoro kurase chisemo cyo cha Bonde County ya Siaya ekiro baringe komwenia umuske Raila Odinga na asensemo yende ngukwanirere buna nigo yarorekanire gusene bwate nonye chibicha chakurwa ase county ya Kisumu chinsemo cha Kaloleni Estate in Kisumu ase Jaramogi Oginga Odinga amenyete amatuka matangani kigima nenka yaye kagiretenga na sensemo ya health ya kusama na yobo chenu nigegota nga babas last day okwanera blood clot linked to cardiac arrest Onsarigo kagiretenga ase blood clot neringa emeki amanyinga kugandana yes amanyinga kuganda ayo irete bono enkoro nero egatiga gutuma enkolega kana kwa nabokwemanye ayanda mange buna atabirega umurali mintu Matildah obaigwa kurasa magazeti aiga lakini gazeti eli ya The Daily neli ya Taifa Leo ni bwata mangana mangi kurasa birubicho soli ayura chikomigonere wiza MC kirago chagaiga nandu nyolenga baamwire bonege tikili ya taranta yechukuru Raila Odinga yini nchira ya muyogo nyorisko yae na magana mange wiza na atubanya yonsi yes Onkorogo leo ni siku ya Jumatatu Oktoba tarehe 20 mwaka ni 2025 Taifa Leo peji kianda dondosa hapa na pale okay ikonta tempa ile immediate paka Kisumu City Kisumu City gaiga abantu nabo bayimugete igego tebekana abantu bakayimuka kumba sacha kumba kungu bakuminyoka kogenda kurero mugaka Raila Odinga omongi no yomona yabete yanyarikaneta agatigo mwana obwate myaka 3 kamutika sabu akaminyoka kurera Raila Odinga okoira na mwana taiyo okay nkurusi gigabwo oino mulikiono kurukunera kibungeno cheriyoti
ngorusi gabwo nkoire paka amakura teso kusini haiga nigegotebekana bagakambare gaiga batano abaka batano igo baetwe gasi yokwabusa Raila Odinga igegotebekana igo basogete na siringi milioni 15 koru Raila Odinga abunga he aiga nigekoru kwa mkwere talia makura no ere gaiga no roche migori ga bona bagakaba na baimugete bakasoka ne kibese ekyo bona bangina bande bagasoka kulira bakubuli ngaimwatiga ida munkwira kibese ekyo bakarobosoko bakaira ne kibese ekyo okay nkurusi gigabwa sengo chikokorera seti ya ne taifa lero kwa razangu ra duniani mshapima kwa razangu nkoire mpaka sakuru kwanga nao aigana sakuru kunga nao igama ata aseraira atindike tuka okay bone gotebe kananga umogaka Raila Odinga igazirire otigiro musubati na abana batatu bone gotebe kananga igaranda arangireti Jesus Christ hey alirete Onkorogo mwando baleni Onkorogo no le biara kini nde very accurate aje torochi bono ni chenge ngalingo motuga egasi ngeire roche yo kane nganche chako nyegerio motutindi osaleka bono ni go ngeire ni so radio salike ninjote wanga Raila kalira Onkorogo ni chali to mwando mama ke mutu Raila atiga bantu bae bonzi pya nyuguliro mwando Raila ndire to mwando onye mo wachana nayo nayo okay abu nongo kodrega seti yani taifa lero kwa razangu ra duniani dondoza hapa na bara mwaka jebisi aya mwando ngakikuru kwa seruga ya Raila mwando bon taliruga ya Raila yaligetu seruga ye songo ngake songo kikuru kwe okoroku omwando okoroku abono ikiakulirete bono oyo naye takasomera aya hizo yali ngakikuru Mwendo nimeumaliza. Iko bono kireso kutungaina. Bono Onsarigo. Toteki kwanza magago. Onsarigo no. Toteki kwanza. Na kana gundo Onsarigo. Omwando Onsarigo ngeire kabisa serious. Mwendo umemaliza. Kuna Matildah ndabuli. Erugi egazene elikireke gusi. Bona sekirete. Mwando kwasoma. Nimeumaliza. Mwando sedo monto kale. Baisa kama no monto kale ku mwando na ligeri lakini tigango tebi Onsarigo iga bona sekirete amachiko go ikanja ke kobe kalende ida go ikanyi gwera machabi bya mono sana sinjo twagende kusangamo naye onyoleke ke wiza MC ngo chali ga semani sponsor tokure na ga radio turanyora magana mayiga lindo Ruth Murara ingali stand by go kumanya subo kangaru ali atikire mambia bono nchekuru kwa Geoffrey Onsarigo Matildah obaigo non karago eli oi okay Customer Best Herbal Shop nigo eukurereria obubwenia awetera samariogo yemete ase amaroire akubwatia allergy, arthritis, asthma na mariogo ande yokoyanam egetekyo mogongo, brucella, blockage, cancer eyerensia stage 4, diabetes, neuropathy, depression, endurome, fibroids, high blood pressure, hemorrhoids, heart and spleen diseases, hepatitis B, emechando yenyigo, emechando yorima, okokea wechinguru uchabagaka, ovarian cysts, fistula, prostate problems, GSTI, marwire yeri sankwa, uric acid, fatigo gatiyana yande amange. Tutarere aseduka yaito, magega ya Cooperative Bank, mbarabare nase
ebengi ya Family Bank yarenge chinsege chinde Post Farm Plaza ground floor na boigorunde rwa Discount Plaza yuri mbarabare na KTRH asamange twakire simia 0710540968 usem 0733990052. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom ya Etwani go engale yuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asiko babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone